Duniyai endilla teknolojir uore óigiyoi de, onorá san hondilla táipa táipa karuwai karuwai mecin ókkol neeli giyói. Añárar ekká bañc haçite hondilla cómoi lage, uggúa bañcore kummari kummari haçite boóut hotón lage. Kintu oinno dec ókkolor mazé endilla asanir sáñte mecin loiyóre 1 sekendor bútore uggúa uggúa bañc haçi feli fare onorá san. Bana gas haçe de mecin no, bibinno decor mazé bibinno dóronor mecin ókkol neeli giyói, kéti gore de mecin óite, zongol saf gore de mecin óite, gas haçe de mecin óite, fottek dóronor mecin ókkol neeli giyói. Ei bañc haçe de mecin íbar sistem hondilla san, onorá zendilla keñsi asé, keñsiye zen saf mariyóre hoor ókkolore haçi fele, endilla e keñsir sistem loiyóre banaiyé de e bañc haçe de mecin gó. Ek háte mecin gó bañcor gujjor mazé lagai di, ar ek háte bañc góre dóriyóre hoto asanir sáñte haçi feler onorá san. Endilla táipa táipa duniyair uore mecin ókkol neeli giyói. Sar mottú zaiyóre dhoilla bodhoilla mecin ókkol neeli zaibo de, manúic ókkolottún áte dóriyóre kessú has ókkol gorá no foribó, mecinor uore gorí felibo sób. E teknolojir bañc haçe de mecin gó loiyóre uggúar fore uggúa uggúa hoto cúndor gorí bái giyói bañc ókkol haçi haçi feler onorá san. Ek dinor hamore ek sáñtor bútore goríyóre céc gorí feler de onorá san. Mecin gór mazé karon aiyé de bái giyói fiçor mazé uggúa powari betharire bañdí raikké. E powari bethari góttun karon aiyóre mecin gó salu ó, mecin gó salu óile mattor tarfore bañc haçi fare. Añárar ikkár manúic ókkol zodi e dóronor mecin bebohár gore de dekíle 10 zonor hamore ekzone asanir sáñte gorí feli faribó, honó hoctho sára. E bái giyói san onorá hoto cúndor gorí asanir sáñte bañc ókkolore haçi haçi zut gorí felai di farer asanir sáñte, honó duk gorá no forer. Onoráttu ei jinis gán dekíyóre honó kemera set up goijjé fán laibo, kintu kemera no, onorá san hoto athok goríyóre mecin gó loi asanir sáñte gas gusálaré haçiyóre hotá bútore felai der onorá san. Ibá óilde laser weapon, laser light, laser light loiyóre asanir sáñte manúic ókkole keéngoríyóre haçi fele só gas gusál ókkolore. E laser light gó loi endilla asanir sáñte haçi fele de, zendilla karenor tar ókkolor dháke manúic ókkol zai no fare, théila ókkol haçibálla bóliyóre, karen basibó bóli théila ókkol haçiyé fela fore, kintu óin honikka manúic ókkol uçí no fare. Onorá san laser weapon ibá loi hoto asanir sáñte gasór théila ókkolore haçi haçi felai der. E laser weapon ibá set up goríyóre sekendor bútore hoggúa gas haçi feli fare, onorá san hondilla asanir sáñte gas ókkolore haçi haçiyóre felai der. E laser light ibáttu endilla hodún gorom foór fore de, ze gorom foór gínor zoriya gas ókkol asanir sáñte zori zori fori zagói, foribár fúañti, laser light gor foór foribár fúañti fúañti. E foór ibá endilla powari de foór foribár fúañti fúañti zori zoriyóre gasór ziñottú baijjé ziñottú siri siriyóre fori zagói, onorá san. Ibá óilde uggúa gura zontro, ibá de hondilla asanir sáñte haçi fele. San ar uggúa fúçar de hondilla fuainde kéla de jinis asé de, fuainde kéla de barus ókkole, barus híinor mazé maijjé de sekendor bútore fúçiyóre agagura óigiyoi de. Hoto asanir sáñte laser weapon loiyóre ekkán drone bazi giyói de, karenor taror mazé hoto asanir sáñte felai der onorá san. E drone gán zodi eçe uore uçiyóre lama foitto bóli hondilla muckilor halotot forito onorá san, karenor tarottú kibáfe na lamaito e drone gánore. Kintu laser light estemal goijjé mattor hoto asanir sáñte drone gán lamai feli farer onorá san. Drone gán bazi gorer, tarfore laser light aniyóre zettór mazé maijjé sekendor bútore zoriyóre fori giyói, drone gán bazi tákkil de intin onorá hoto cúndor gorí bála gorí dehá zar san. Duniyar mazé taipa taipa teknolojir has bair ówar fore manúic ókkole asanir sáñte has ókkol gorí feli fare. Ar ekkán san añárar eçé ziín sadaron drone ura ar oinno decór mazé drone ín loi ki goré onorá san, bic tel dibálla, dánor mazé bic maribálla bóliyóre has goré de. Fottóm cúrur mazé drone gánor thankir mazé bic dháli diye, bic diyar fore faní dibo. Hoto cúndor gorí faní riyó thanki gán mazé dháli diyóre mix gorí feler onorá san. E mix goríyóre baade drone gán urai dibo. Drone gán urai dile mattor drone gánor mazé fiski sistem asé, eçé zeén añárar eçé áte mare endilla sistem asé, yíane otometik maribo. Tarfore onorá san drone gán start goródde bura bura manúic ókkole eddúne hondilla drone ókkol solai feler, añárar eçé gom gom manúic ókkole foijjonto drone ókkol solai no fare. Drone start diyar fore dán kúnar mazé giyói onorá san drone gán, tarfore bic sári diye onorá san sada óiyore dehá zar de halka goríyore. Bic sári diyar fore hoto cúndor gorí dán agagura bicore asanir sáñte mari feler onorá san. Añárar eçé dánor mazé bic maitté beca beci cómoi há, kintu unnoti ola dec ókkolor mazé asanir sáñte 10 zonor hamore ekzone ekkán drone loiyóre asanir sáñte no dóriyóre honó bol no diyóre asanir sáñte gorí feli farer onorá san. Maijja ówar fore drone gánore asanir sáñte liyanor de san onorá. E teknikal has gín dekíyore hondilla laiggé comment goríyore oboicco zanaiban, ar video gorí share goríyore oinno zonoreyó dekár cúzuk gorí diban.